Ku dziko la Ghana kuli kagulu ka anthu komwe kamapangitsa mwambo wanu wa maliro kukhala obeba wapamwamba. Simunaphonye, mamvedwewu ndi choncho ndithu amabebetsa mwambo wa maliro wa m'bale wanu poyendetsa bokosi la omwalirayo mwa ukadaulo kwinako akuvina nyimbo zodziwika. Anthu awa ndi otani? Ndi chifukwa chani amapanga zimenezo kwawoko? Anthu anachilandira bwanji chimenechi? Ndine Dini Studios, pitilizani kumva zambiri. Inu ndine kwathu kuno tikamva kuti maliro ndiye kuti tafika pamalo achisoni, malo omwe timayenera kulingalira za imfa poganizira kuti mawa ndife. Koma izizi sizomwe anthu aku Ghana amaganiza. Kuli gulu ku Ghana lomwe limatchedwa Coffin Dancers. Gululi linayamba zaka 22 zapitazo kumbuyoko, omwe mnyamata wina yemwe dzina lake ndi Benjamin Aido anayambitsa gululi. Kuti adziyamba, Benjamin anali pa sukulu ina kuderalo ndipo mnzake wina bambo ake anamwalira. Choncho pofuna kuonetsa chikondi kwa anzawo oferedwayo, anyamatawa anabwera ndi plani. Anaganiza kuti onse avale masuti a black ndipo iwo ndi omwe akuyenera kukanyamula bokosi la bambo anzawo omwalirayo kuchokera ku nyumba kupita ku tchalichi, ndipo kuchokera ku tchalichi kupita ku nyumba yomwe bambo akapume. Izi zinachitikadi, koma anthu aderalo anali ndi chidwi ndi mmene anyamatawa amapangira atanyamula bokosilo. Amayenda mayendedwe ofanana, mmodzi anali patsogolo kutsogolera anzakewo muja momwe asilikali achitira akamaguba pelete, ndipo anthu ambiri zinawatenga moyo ndi kukopeka naso. Utatha mwambo wa maliro umenewu, anthu ena anayamba kupanga booking anyamatawa kuti akawanyamulire bokosi kuti nawo mwambo wawo ukabebe monga muja unabebera kwa aneba. System imeneyi inayamba kuchuluka demand kwawo, ndipo anyamatawa amankana awonjezera machitidwe akunyamula mabokosi. Amavina mochitisa chidwi akanyamula bokosi la munthu omwalirayo. Amabebetsa mwambo, kuupangitsa mwambo kuchokera pachisoni kufika pa anthu kumasangalala. Mbiri yawo inamveka kutali, ndipo a BBC anadzapanga documentary ya anyamatawa mu chaka cha 2017 zomwe zinawapangitsa kutchuka dziko lonse lapansi. Inotu inasanduka business yotentha kwambiri ku Ghanako. Choncho onse anyamatawa anasiya kugwira ntchito zomwe ankagwira ndi kumapanga zimenezi pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, popeza amapeza ndalama zochuluka. Achinyamata ambiri anajoyina gululi, ndipo pakadali pano ndi gulu losachepera anthu 100. Ena amatha kusankha kuti akufuna atsikana okhaokha akavinire, pomwe ena amasankha anyamata okhaokha kapena atsikana ndi anyamata akasakanikirane mopanga mwambo. Anzanga mukuonera, imfa ndiyopweteka kuyambira kwa okufayo komanso oferedwa. Inu ndine ngati pali chinthu chomwe chimatipasa nkhawa komanso limiti ya machitidwe a zinthu mu dziko lino ndiyo imfa. Choncho tikamva za maliro timayenera kuganizira za moyo wathu kuti ndi omwe uli pa next. Pachifukwa ichi palibe chifukwa chosangalalira tikamva imfa, koma dzina ili la imfa lizitipasa mafunso m'mitima mwathu kuti ndatsogozanji pomwe mmawa ndine. Yehova ndi wokondwa nane atati nane wanditenga lero. Ichi chitu chikukwanira kukhala chifukwa chomadzilirira wekha ukakhala pa maliro. Tonse ndi ochokera kwa Namalenga, ndipo pang'ono tonse tikunka kwa iyeyo. Tagawa niko uthengawo.